Koj txawm nyob pem teb xwb los tsuas yog muaj internet, muaj koj khwv tau nyiaj, koj nyob nram nroog los khwv tau na yom. Tam sim no cov uas kuv los trade kev kam lais tau rau kuv na yom. Phais na ib lub hlis ob lub hlis xwb no lawv tau no lawv twb tau txog npaum cas lawm. Ces cov yog kam lais kiag xwb ces twb ze 6,000 dollar. Raws li koj trade trade ne nws ho muaj qhov zoo, qhov tsis zoo rau li cas li cas thiab. Zoo yam tias tam sim no yog tias piv xam yog tias kuv yog tus saib na yom, es tsam kuv ho xav tias pab lawv tham no tab sis kuv puas yog ib tug neeg es xoo los trade ne no na yom, ces qhov no yog ib qhov tham es txhua txhua leej yeej teeb rau yus tus kheej li os. Yog tam sim no kuv muaj 200 xwb na, koj xav tias kuv los trade puas laib? Nej ho puas muaj kam pab lwm tus, yog tias muaj lwm tus lawv xav nkag tuaj mus ua na yom. Es tam sim no cov uas peb cov Hmoob ne, peb cov me nyuam Hmoob uas lawv xav mus trade no lawv tiv toj koj li cas na yom? Ua ntej uas wb rov qab mus tham txog kis uas trading no na yom, ces kuv xav los tham me me ais txog kuv tus sponsor ntawm daim video no na. Ces tus sponsor no ces lub npe hu ua Ari Thauj yom, ces nws yog ib tug uas muag vaj muag tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas. Ces yog hais tias koj yog ib tug tam sim no koj tseem tab tom nrhiav ib lub tsev uas nyob hauv koj txoj kev npau suav, koj tseem tab tom xav yuav ib lub tsev nyob teb chaws Amelikas nyob rau lub lav Minnesota na, ces koj sau ntawv rau Ari Thauj tau, rau qhov tias Ari Thauj nws yog ib tug neeg uas nws muaj experience los yog nws muaj peev xwm mus rau kev ua lag luam mus rau kis no ntau heev. Ces yog hais tias koj xav tau ib tug neeg uas nws muaj siab dawb xav pab koj tiag tiag no ces koj tiv toj rau Ari Thauj tau na. Ari Thauj tus npawb ces nyob ntawm no na, koj tiv toj rau nws tus npawb no tau na. Thiab tam sim no lub lav Minnesota lawv muaj txog ntawm 53,000 dollar los pab koj yuav vaj yuav tsev nyob hauv na. Ces ua ntej pob nyiaj no yuav tas, ua ntej lawv yuav muab pob nyiaj no siv tas na, ces koj yuav tsum hu rau Ari Thauj ua ntej nws mam li coj koj mus rau cov neeg uas lawv paub txog kis no thiab pab tau koj rau kis no na. Ces sau ntawv rau Ari Thauj na. Nyob zoo na lawv na, nej puas pom kuv phau ntawv no? Cov no, cov no ntau heev no. Ces ob hnub no ces tsis tau los, ob hnub no tsis tau los ua video vim hais tias tseem mus ua cov no na. Ces cov no yog dab tsi yom? Cov no no ces yog lawv cov qhob mus los yog ib co information txog ntawm kev trade na. Ces ob hnub no ces kuv tsis khoom li ces kuv pais tim nroog tas li xwb ces kuv mus nrog lawv, kuv mus saib seb lawv trade no lawv trade li cas yom. Kuv mas kuv tsis paub os, kuv tsis paub ntau rau qhov tias kuv nyuam qhuav mus xwb ces kuv nyuam qhuav mus kawm tau ob hnub no ces kuv yeej nkag siab thiab, tab sis kuv tseem nkag siab tsis tau ntau heev ces kuv thiaj xav tias yog kuv los tham los share rau nej no ces tej zaum nws yuav tsis tau zoo npaum li kuv coj ib tug uas paub paub tuaj tham rau nej na yom. Ces hnub no kuv thiaj li kom tus no uas tej zaum kuv xav tias tej zaum nej coob coob tus los nej kuj paub tias nws yog leej twg thiab na. Ces nws lub npe hu ua Aib Tub Vaj no na. Ces kuv mam kom nws neb nam tuas me ntsis. Nyob zoo na yom, kuv lub npe hu Tub no kuv yog xeem Hmoob Vaj na, yog Hmoob Loos Phaj Npas. Tam sim zaug no ces kuv kuj tuaj nyob hauv Vias hauv no lawm yom. A xib plas las ntawm kuv no ces uas yog trade xwb, nyob rau tam sim no ces kuv trade, muab hais ces kas thiaj tias yus siv nyiaj mus los tej yeej yog los ntawm trade los, thiab kuv kuj tseem kawm ntawv na yom, kawm nyob rau Laus Amelikas na. Zaum no koj tsawg xyoo? Kuv muaj 20 xyoo lawm. Koj tuaj hauv Vias no koj tuaj thaum twg lawm? Kuv tuaj xyoo 2022. Tab sis mas koj trade no ne koj ho trade thaum twg los lawm? Kuv trade xyoo 2019, thaum covid los kiag, xyoo uas khwv nyiaj nyuaj nyuaj na yom, muab hais na yom. Ces xyoo 2019 los rau tam sim no ces twb muaj li plaub xyoo tsib xyoos yom. Koj twb trade tau muaj plaub xyoo tsib xyoos ces muab hais los yog koj yeej trade ntev thiab koj yeej paub ntau thiab mas yom. Yeej paub me ntsis thiab mas. Ok, ces yog li ntawd wb pheej hais lo hais tias trade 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 no tas li xwb. Es tej zaum cov paub lawv kuj paub lawm tab sis mas yuav muaj coob coob tus uas tseem uas saib wb no tseem tsis tau paub hais tias trade yog dab tsi na yom. Es yog li ntawd koj tham me me ais hais tias trade no yog dab tsi kom lawv cov uas tsis tau paub los ho kom tau nkag siab thiab ho cov nej ho paub no los nej ho comment tuaj wb hais qhov twg tsis ntxawm tsis tas tas los nej ho tham nej ho comment tuaj ntxiv kom peb tseem nkag siab tob tshaj no thiab no na. Ces koj tham me ntsis txog ntawm hais tias koj kev nkag siab ntawm koj trade yog dab tsi. Lo lus hais tias trade no mas nws yog lus Meskas xwb os. Lo lus hais tias trade no ces nws yog li hais tias xwb qhais los yog tias sib lej pias xwb na yom, zoo li phoj qhab mus rau luj qhab mus rau li ntawd xwb na yom, lej pias sib pauv li ntawd xwb. Ces nyob rau kas trade no ces lawv yuav muaj ntau ntau platform rau yus trade los yog tias muaj ntau ntau hub npaj rau yus trade yom. Ntau ntau qhov chaw rau yus mus trade. Xws li nej ib co yog nej trade lawm ces nej yuav paub tias nws yuav muaj forex trade yom, nws yuav muaj cov uas lawv nyab xab lawv hu tias binary option na yom, ces yuav muaj BX trade mus rau ntau ntau qhov na yom. Tab sis lak lak tam sim no cov uas kuv los trade kev kam lais tau rau kuv na yom, ces ib ces yog forex, ob ces yog BX trade na yom, ob lub no na. Ob qho ko yog ob qho koj trade heev dua yom. Rau qhov tias kuv hnov lawv tham mas lawv tham muaj ib co hais tias yog stock thiab yom. Cov stock no txawv koj cov ko li cas thiab? Cov uas stock market no ces txawv li kuv mus Mes Kas na yom, ces xuam ntau ces Hmoob Mes Kas lawv ua cov stock market no yuav txawv li peb cov uas trade li no na yom. Stock market no ces yog thaum koj mus nrog lawv yuav hoob na yom, yuav hoob khoom ib brand los yog tias xws li tias ib co Tesla na yom, ib lub tuam txhab, koj mus nrog lawv yuav lawv cov hoob no na yom, ces koj mus yuav tus las khas kom nws pheej yig. Ces thaum uas lawv qhov lag luam ntawd mus tau zoo es lawv cov khoom mus tau zoo es tus las khas nws nce na yom, nce siab ces koj tau kam nplais lawm ces koj muab the muag tawm los yog koj muab muag tawm ces qhov uas koj yuav qe koj coj mus muag siab ces koj tau kam nplais ces qhov ntawd ces lawv hu tias stock market no na yom, yog ua li no. Ces tam sim no ces stock market no ces yog hais yooj yim hais tias koj mus yuav percent ntawm lawv lub tuam txhab ces twg nce siab ces koj muag tawm no xwb mas yom. Tab sis mas thib no yog muab tham txog rau sab uas forex no ne, nws ho yog yuav dab tsi lawm? Forex no mas yog peb yuav muab tis qhua mais no mas nws muaj ntau qhov tab sis mas kuv yuav los hais yooj yim kom peb cov, kom peb cov tsis tau paub kom lawv nkag siab yooj yim na yom. Kas trade nyob rau forex no ces yog kas thiaj tias koj vib qhob hais tias tus las khas ntawm lub tab laj ntawd nws yuav nce los yog tias nws yuav poob qes tshaj qhov ntawd no na. Ces piv txwv zoo yam li tias tam sim no kuv trade nyob rau tab laj thoo kham na yom, tab laj loj uas nws yog kub no na yom. Ces kuv yuav tsum vib qhob tias ok, nag hmo nyob rau pem Suav nws muaj npa ham li no ces cov neeg uas lawv muag kub lawv ua li no li no, ces koj vib qhob tau li no ces koj paub tias ok, cov kub tag kis mas nws yuav nce na no ces koj yuav raws li hais tias ok, kuv vib qhob tias tus las khas ntawm cov kub nws tseem yuav nce ces koj yuav raws nce no ces yog nws nce ces koj noj koj tau kam nplais los koj tau nyiaj no na. Ho yog koj vib qhob koj tias o tag kis mas ntxim cov kub no tseem yuav las khas nws yuav poob zuj zus xwb no ces koj yuav nqes ces yog nws nqes raws li qhov koj vib qhob ntawd ces koj kam nplais tau nyiaj no, nws zoo li ntawd na. Yuav tsis zoo yam li stock market koj yuav las khas qes coj mus muag las khas siab li ntawd. Ces muab hais los yooj yim ces forex no ces koj yus xav hais tias, nws tsis tias yus xav xwb, yus kawm paub hais tias, yus kawm paub thiab yus ho siv yus cov kev paub no coj los mus vib qhob los yog coj los mus analyze los coj los mus saib hais tias tam sim no piv xam tias yus yuav kub no tam sim no tus nqe kub no nws yuav tsum nqes xwb no na yom. Yog yus paub li ntawd ces koj yuav hais tias kuv, koj muab tus nqe kub no yuav nqes no ces yog nws nqes tiag li ntawd ces yus tau, yog nws tsis nqes los nws nce no ces yus poob no, pab mas li ntawd tsawv na yom. Es tam sim no cov uas peb cov Hmoob ne, peb cov me nyuam Hmoob uas trade los trade no na yom, uas koj paub xwb na, los trade nrog koj trade ua ke no muaj puas coob? Cov uas los trade xwb mas coob kawg na yom, cov kuv pom los trade mas yeej coob tab sis mas cov uas kom kuv pom tau tias los trade ua a xij uas tau nyiaj es tsis mus ua lwm yam hauj lwm yeej yog los cov nyiaj los ntawm qhov ntawd los na yom, ces tsis tau coob kiag li os. Cov kuv paub ces nyuam qhuav muaj li ntawm tsib rau leej xwb na, cov uas kuv pom nrog kuv los ua nws ua pes a xij kiag na. Ces sawv daws puav leej nyob hauv Vias no tas los yog nyob? Ib co nyob Luam Hab Npas, ib co nyob hauv Vias thiab ib co kuj nyob Xeev Khuam thiab. Ces txhais tau tias peb cov Hmoob los trade no ces qhov twg kuj muaj tas. Yog mas, xuam ntau li ces pheej tseem muaj cov uas lawv tsuas yog tias los trade ua si xwb, lawv tsis los kawm kom tob tiag tiag kom lawv paub tias nws yog dab tsi tiag tiag na. Ces tsuas yog cov kuv pom pom yeej coob coob cov nyuam Hmoob los trade na yom, tab sis mas lawv tsuas yog los tawm nyiaj trade dog trade dig uas lawv tsis kam mus kawm hais tias nws yog dab tsi li, lawv tsuas los daus nkaus nkaus xwb na yom. Ces qhov no ces neb no thaum koj tsis paub ces koj trade ces xiam xwb os. Peb thiab tiag tiag mas peb Hmoob no mas nws ua ntej yus yuav los kawm kom tau ib yam dab tsi mas nws nyuaj nyuaj na, nws tsis zoo li lus Mis Kas, koj mus tshawb kiag YouTube, koj mus tshawb tom Google tej no xwb ces nws ntau ntau pawg lug na yom, cov kev kawm no na yom. Peb Hmoob tsis zoo ntawd na. Ces peb Hmoob ces piv xam tias yog hais txog forex no ces koj los nrhiav kev paub txog ntawm forex lawv qhia online no ces tsis tshua muaj na yom. Ces qhov no kuj yog ib qho uas nyuaj nyuaj heev rau peb cov me nyuam Hmoob es xav los trade thiab, tab sis mas twb muaj cov yawg no ces tej zaum tsis ntev no nej kuj yuav los trade rau, nej kuj yuav los qhia sawv daws trade mas yom. Yog mas tus twg ho uas xav paub kom tob rau ntawd tuaj los kuj tsuav cas kuj tuaj noog laib pes kas ees xwb. Ok, tab sis qhov ko ib pliag wb mam tham txog qhov tias yog lawv xav mus trade no lawv yuav tiv toj koj li cas na yom. Tab sis mas tam sim no wb mus tham rau kim hais tias uas kev trade no ne, raws li koj trade trade ne nws ho muaj qhov zoo, qhov tsis zoo mus rau li cas li cas thiab, koj tham me me ntawm pab xub kam ntawm koj saib. Raws li uas thaum kuv trade los no na yom, lwm tus mas kuv yuav tsis paub tab sis kuv yuav piav me ntsis tias thaum kuv los trade no nws ho txawv li cas thiab nws ho zoo li cas no yom, ho tsis zoo li cas no na yom. Raws li kuv trade los no no ces qhov zoo no ces ib, nws yog ib txoj hauj lwm uas tsis hnyav na yom, muab hais ces xab npais, xab duaj xab npais, tsuas yog hais tias koj muaj com, koj muaj xov tooj, ces koj muaj internet, koj muaj nyiaj loos thwm rau hauv xwb ces koj xam maj xaab kam lais tau. Dua thiab tias koj yuav pais ua si qhov ub qhov no, yog koj yog ib tug neeg nyiam thiaj no yom, ces koj yuav pais ua si qhov ub qhov no los tsuas koj muaj cov kuv hais los no xwb ces koj xam maj xaab kam lais tau li. Nws tsis cas pes hais tias koj yuav tsum tau los ua ib hnub, yog mas. Koj txawm nyob pem teb xwb tsuas yog muaj internet, koj khwv tau nyiaj, koj nyob nram nroog los khwv tau na yom, koj tsis cas pes tias koj yuav tsum nyob kiag qhov chaw no na. Ces muab hais ces qhov kuv nyiam tshaj plaws ces yog ib xab lab, thaum los ua qhov no lawm no ces yus tau mus ncig ywj yus siab, tsis muaj leej twg khoo yus li ntawd na. Tab sis qhov tsis zoo no ces yog qhov tias nws muaj qhuam xiaj. Yog thaum hnub no koj los trade lawm yog tias koj tsis paub dab tsi na yom, los yog koj tseem tsis tau keej txaus no ces nws xiaj ntau heev os. Thaum poob lawm ces yeej poob tiag tiag na yom. Poob lawm ces yeej cia li poob xwb na yom, ib pliag ntshis ces koj cov nyiaj yeej poob lawm. Tab sis mas yog thaum koj paub lawm no ces ib pliag ntshis xwb ces koj yeej tau ib pob los thiab no na. Ces qhov tsis zoo ces yog qhov tias nws xiaj dhau lawm xwb. Tam sim no kuv pom cov yawg ua ntawd ne, qhov kuv pom nej cov yawg ua, cov xoom coob sawv daws ua na yom, es qhov kom hais tias kom qhuam xiaj tsawg tshaj plaws ntawd yog vib thi ntawd na. Nej tham tham hais tias nej siv ib tug EA los yog ib tug AI, hais EA no mas tej zaum nej nkag siab nyuaj zog, yog muab tham hais tias yog AI tab sis mas tiag tiag mas yog tus EA os, tab sis muab tham hais tias yog AI no kom nej nkag siab yooj yim. Qhov nej hais tias nej siv tus AI tham no, AI trade no yog li cas, koj piav me ais qhov no thiab so. Tus AI los pab peb trade no na, ces nws siv vib thi kas thiaj tias nws vib qhob rau koj thiab tab sis mas qhov lak lak ces yog kas khum nyiaj na yom. Ces tus AI no ces nws yuav ua hauj lwm li no, yog thaum nws vib qhob tias lub tab laj yuav nce na yom, ces nws yuav yuav nce rau koj. Tab sis yog thaum lub tab laj ho tsis mus raws li qhov nws yuav nce, lub tab laj ho nqes lawm no ces nws yuav khum nyiaj rau koj no na. Ces nws yuav tawm cov lot no, lawv hu tias lot no ces yog cov uas muab hais yooj yim yog khum nyiaj na yom. Thaum thib ib ces nws yuav tawm lot me, tab sis yog thaum lub tab laj nws nqes tob zus lawm no ces koj poob nyiaj ib nyuag ntau zog lawm ces nws yuav khum nyiaj tawm lot kom loj ces kom lub tab laj ib nyuag txav ze ze xwb los kom koj twb rov qab tau koj cov poob tas los thiab koj rov qab tau kam nplais los lawm. Yog thaum lub tab laj nce ib nyuag me ntsis xwb no na, vim tias koj yuav nce lawm ne ces lub tab laj nce koj thiaj li tau nyiaj puas yog mas. Ces thaum yog nws poob lawm no ces yog koj khum nyiaj no ces ib nyuag nce me ntsis xwb los koj twb rov qab tau koj cov thwm thiab koj kam nplais los tas lawm no. Ces yog hais tias lot no nkag siab nyuaj ces raws li kuv xwb, ntawm kuv tus kheej xwb, kuv kuj tsis paub tias qhov no nws puas yog li ntawd tab sis mas ntawm kuv tus kheej xwb. Yog tham lot no ces nej yuav nkag siab nyuaj ces muab tham tias percent na los mas. Thaum nyuam qhuav pib ces nws hais tias percent, nws txiav tias nws yuav noj percent me me xwb, tab sis mas ib pliag tab laj mus tsis raws li qhov nws xav cia na yom, ces nws muab ua percent loj loj lawm ces thaum noj ces nws tau noj percent loj heev ces nws twb los mus hloov, nws twb los mus them rau cov percent me me koj poob pem no na. Ces txhais tau tias yog koj yim mus deb no ces nws khum nyiaj rau koj ces koj qhov percent noj ib teg no xwb ces twb loj twb ntau tshaj li qhov koj qhov percent poob me me pem no los lawm no na, tham yooj yim ntawd na. Yog li ntawd no ces tus AI no no ces txhais tau hais tias puv kab tib mas kev trade no mas koj yuav tsum yog ib tug neeg uas koj tau mus tshawb, koj tau paub keej koj trade koj mas thiaj li yom. Tab sis vim hais tias muaj tus AI no na, ces koj txawm tsis paub pes tsawg los koj xam maj los trade yeej laib no yom. Rau qhov tias koj siv tus AI no nws trade rau koj xwb no ces koj tsuas yog saib tiv tam saib hais tias tam sim no nws nce npaum li cas nws nqes npaum li cas lawm xwb, kom yus paub hais tias yus cov nyiaj ntawd nws tshuav npaum cas kam nplais npaum cas xwb na yom. Es yog hais tias txog qhov hais tias o koj ntshai tsam ib teg nyiaj poob no los nws muaj cov yawg no rau koj tiv toj lawv, lawv kuj sawv daws paub coob coob ces lawv kuj xam maj muaj vib thi pab tau koj los yog lawv kuj pab neb nam hais tias yus ua cas ua cas toj mus no na yom. Ces qhov no ces nws yog qhov hais tias ib vib thi uas nws ua rau cov uas tseem tsis tau txawj uas trade no, tseem tsis tau txawj trade tseem tsis paub dab tsi, es koj xam maj nkag mus rau hauv lawv lub tab laj no koj xam maj nkag mus trade laib hauv no na yom. Vim hais tias muaj tus AI no pab koj, tiag tiag ces twb tsis yog koj trade na, koj coj koj pob nyiaj mus tso rau tus AI trade rau koj lawm xwb no mas muab hais yooj yim yom. Ces qhov no nws kuj yog ib qho uas ua rau cov sawv daws tseem tsis tau keej los nws kuj pab tau yus mus nkag rau hauv lub npaum trade tau na. Cov xoom coob, cov sawv daws xoom coob lawv yeej siv tus AI no xwb pom los yog tias cov lawv trade lawv no muaj thiab? Nyob rau tam sim no uas kuv cov phooj ywg peb ces peb yeej siv tus AI no xwb os. Vim tias tus AI no ces nws muab hais ces nws yeej nwam dua yus lawm thiab na. Vim tias kas trade no mas kas thiaj tias koj yuav tsum tau paub ntau ntau dab, koj yuav tsum paub qhau nyob rau xeb tag kis loj ub no li ub li no na yom. Ces yog koj yog tus neeg uas tsis tshua khoom mus tiv tam tej qhau no thiab koj tsis tshua keej tiv tam rau dab no ces xuas tus AI no coj los ua hauj lwm rau koj no na. Ces koj tsuas yog tias thaum twg yog tias ub ntxim koj pov nyiaj hauv nws yuav tas ces koj pov nyiaj mus ntxiv rau ces tus AI no ib pliag nws ua hauj lwm ces nws yeej khum nyiaj rau koj ces yeej xav ntau ces yeej npuaj ntau xwb. Muab hais ces yeej kev kam nplais rau koj tas li, nws phaj nyam kev kam nplais kom tau zoo tshaj plaws rau koj xwb. Nws noj me me tab sis mas nws noj tas li tas li tas li tas li no mas yog. Ua tham li ntawd ces kev trade no ces nws yeej muaj, nws muaj khuam xiaj thiab, rau qhov tias thaum tab laj tsis mus raws li yus siab xav no ces nws xiaj thiab yom. Tab sis mas yog hais tias qhov tab laj yuav mus poob deb deb li ntawd mas nws tsawg tsawg zaus xwb yom. Kuj tsawg tsawg zaus xwb. Ho qhov tab laj los raws li yus siab xav no thiab yog siv tus AI no ces muab hais los ces nws yeej khaws tas li tas li rau yus li ces yus yeej ib hnub no tsis laib kiag. Tej zaum kuj laib li ntawd, yog nws nyob ntawm yus pob nyiaj yom. Nyob ntawm koj pob thwm. Yus pob nyiaj es yus tso mus rau tus AI no trade na yom. Ces yog hais tias koj tso tsawg no ces ib hnub no ces tej zaum yeej tau thaj tsam 5 6 dollar mus has 10 tawm dollar tej. Ho yog tej hnub tau no ces yog koj pob nyiaj loj li 1000 2000 dollar tej ces li 300 tej thiab. Laib thaj tsam li 100 mus has 300 no xwb yom, 100 mus has 300. Ces yog hais tias yus muaj txog li ntawm plaub tsib dollar, plaub tsib phav los yog peb plaub phav no ces koj muab ua peb plaub lub na, ib lub 1000 ib lub 1000 no ces koj cia peb plaub tug AI trade rau koj no na yom. Ces ib hnub piv xam tias tsis laib ib hnub tus no laib 50 no, 50 50 50 ces twb tau 150 no, ib hnub 150 ces tam sim no twb yog 3 lab kij nyob teb chaws Nplog no los. Ces yeej ok tshaj lawm os, yus nyob dawb es trade es yus zaum saib xwb na yom. Ces nws yeej ok thiab yog ua li ko yom. Qhov tseem ceeb no mas kas trade no mas tiag tiag lawm mas hais lo lus no yuav ib nyuag siab me ntsis rau peb cov nyob tim no yom, tiam sis mas qhov no yog qhov khuam ceem tiag tiag. Kas trade no mas peb yuav pom tau neeg txawv teb chaws lawv los trade mas lawv siv nyiaj ntau heev na. Kas trade no mas yog kas thiaj tias yus yuav tsum tau muaj ib pob nyiaj kom nws ntau xoom khuam thi yuav coj los kev kam nplais na. Tiam sis mas raws li peb nyob li no ces muab hais ces yus yog neeg txom txom nyem ib txwm txom nyem xwb na yom. Ces yus kuj pib ntawm hais tias qhov thwm me me xwb ces ib hnub txawm khaws tau li 20 peb plaub caug dollar los qhov no muab hais yeej kheev rau yus lawm. Vim tias yus pob thwm me me ne, koj yuav muab piv rau lawv cov uas lawv trade no ces lawv trade lawv cov nyiaj nyob rau hauv txog xees dollar mus rau mwm dollar xwb na yom. Ces lawv thiaj li tau ntau ntau, tiam sis mas yus kuj trade raws li qhov yus tuab thwm uas yus muaj. Ces muab hais los ces nws muaj khuam xiaj khuam tau yom, tab sis yog thaum tau no ces ib hnub no ces yus nyob dawb xwb los yus yeej tau plaub tsib xees mus has lab ntawd li thiab yom. Yog khuam xiaj no ces nws yeej muaj thiab os, khuam xiaj ces thaum xiaj tuaj ces koj yeej poob li thiab, koj yeej poob plaub tsib xees mus has lab li thiab. Ces nws yeej muaj qhov poob qhov tau, tsis hais ua dab tsi na yom, ces nws yeej muaj. Tab sis mas yog yus muab xav hais tias yog yus ho muaj ib pob nyiaj 1000 dollar no na es nws zaum tom yus lub thab nab qas xwb na yom, es nws yog pob nyiaj ib yam li koj hais nkas yees na yom, cov nyiaj uas yus tsis siv ua dab tsi na, es nws zaum tod ces yog yus muab coj los trade no, yus muab coj los tso qhov no rau tus AI no ua rau yus ces nws tseem tau percent siab tshaj li koj tso tom thab nab qas tau dau piab tej ntawd tseem tau siab dua. Yog li ko ces kuj nyob ntawm seb tus nws puas xav, nws puas xav ua saib khuam xiaj thiab yom. Yog koj tias khuam xiaj no txhua yam nws yeej muaj khuam xiaj ces yog yus yim xiaj ces yus kam xiaj ces yus kam laib no mas hais yooj yim na. Lawv cov ua lag luam los, yog lag luam los yeej muaj khuam xiaj yam piv xam tias tam sim no kuv yuav yuav 10 lub tsheb loj no los muag no los piv xam tias kuv yuav los txog es tsam muag tsis tawm thiab los khuam xiaj no yog muag tsis tawm ces kuv cov nyiaj poob tas no nws yeej muaj ib yam nkaus. Ho trade no los nws yeej zoo ntawd tab sis koj yuav 10 lub tsheb loj no los muag koj muag tau ces koj kuj kam lais ces koj trade no los koj coj los tso ntawd ces yog hais tias trade no nws mus tau ces koj kuj kam lais thiab na yom. Tab sis AI no ces nws ho pab tau, nws ho ua rau yus tsis tshua muaj, ua rau cov phom xiam ntawd nws tsawg lawm lub percent phom xiam ntau rau yus thiab ces nws kuj yog ib qho uas sawv daws kuj khuam yuav khwm hais tias seb puas tsim nyog trade tsis nyog trade. Yus xav hais tias tej zaum yus mus trade no nws kuj xoom no los yus kuj sim mus trade kuj zoo, yog yus xav tias ntshe khoom xyeej siab dhau kuv tsis kam trade no los kuj nyob ntawm yus tus kheej yus txiav txim thiab no. Ho hais txog ntawm lub AI uas wb tham na yom, txhawm rau ib co uas lawv tseem xoom xaiv tias o li ko tsam zoo li lawv tej web uas tam sim no uas lawv ua los dag dag neeg na yom, cov scam uas lawv ua los tias o tsam koj nqa nyiaj mus tso rau hauv, siv tus AI zoo yam li koj paub nyiaj koj mus tso rau hauv lawv them doj npiab rau koj li ub li no es tsam lawv khiav lawm no na yom, nws txawv qhov no deb heev li os. Koj tiv taab tau lub forex no los lawm ces koj yuav trade koj ees los koj trade tau na yom. Tsuav yog muaj tus AI no hais tias yog thaum twg koj tias o kuv keej tsis txaus thaum qab ntawd kuv yuav mus trade kuv ces koj tsuas yog siv tus no pab koj xwb. Hos yog thaum koj xav tias ok kuv trade kuv xwb no los koj trade koj no na yom, nws tsis, txhob to taub yuam kev hais tias nws yog ib qho uas tso nyiaj rau hauv es cia li noj nyiaj xwb li ntawd no yom. Kuv tuaj nrog nej, kuv tuaj saib saib nej trade ntawd, muaj ib ob yawg lawv twb trade lawv thiab xwb na, lawv yeej muaj, lawv yeej, lawv cia AI trade rau lawv thiab ces lawv ho ua ib tug npas xis lawv trade lawv thiab. Lawv trade lawv thiab, zoo li kuv lawm thiab, nkaus thiab kuv yeej trade kuv li ntawd thiab. Tam sim no kuv muaj peb tug npas xis ces kuv cia rau uas AI trade os, ces ib tug no ces kuv trade kuv thiab. Thaum yus trade yus no ces yus vib qhob yus lawm ces yus vib qhob tau tab laj ces yus yuav raws tab laj li ntawd ces mus noj kiag yus kam nplais li ntawm uas li peb plaub puas dollar tej los yog tej thaum kuj li 100 los yog peb plaub caug dollar tej lawm yom, lab tej ntawm yus ces yus kuj muab pim ces yus kuj kam nplais li ntawd. Yog li ko yog tham txog kam nplais ne, nej cov yawg uas nej trade ua ke ko na, uas cov koj pom hais tias lawv tau no, phais na ib lub hlis ob lub hlis xwb no lawv tau no lawv twb tau txog npaum cas lawm? Kuv yuav los hais kiag kuv ib tug phooj ywg zoo na yom. Ces yawg los trade yawg tsis paub dab tsi li os, yawg tsis paub dab tsi li, yawg los xwm xam me ntsis na yom, ces yawg kuj tuaj nrog kuv tham, ces yawg kuj tuaj nrog kuv ua na yom, ces yawg los ua tau plaub lub hlis, plaub lub hlis no, ces cov yawg kam nplais kiag xwb ces twb ze 6,000 dollar os. Yawg tuab thwm, thaum yawg nyuam qhuav tso ces yawg tso 200, ces yawg los ua tau yog li ib as thiv tawm xwb ces yawg tso 2,000 rau, ces ua kiag ob tug npas xis ces ib tug 1,000 ib tug 1,000 ces yawg muab tso qhov percent kom loj na yom, qhov khuv nyiaj los yog ntawd kom loj na yom, ces yawg ua ib hlis xwb ces yawg twb tau kiag 2,000 los lawm, ces muab hais qhov ntawd yog qhov uas kam nplais lawm no xav yom. Ces tam sim no ces yawg muaj peb lub, ib lub 1,000 ib lub 1,000, ces cov yawg kam nplais tau yog li ntawm peb plaub hlis ces twb ze 6,000 dollar lawm. Ho yog tham mus rau kis uas poob no ne, cov yawg uas lawv ua ua tas los no koj kheev pom no, cov poob lawm no ho poob ntau npaum cas thiab? Cov kuv pom poob siab tshaj ces yog 3,000 dollar, 3,000 dollar. Vim hais tias 3,000 dollar no mas nws kuj muaj ntau ntau hub npaj poob thiab yom, ib co no mas lawv tw me me, ces ib yam li kuv hais ntawd tsis hais koj ua lag luam dab tsi, yog koj nyiaj me me xwb ces coj mus loo thwm dab tsi los yeej tsis tau na. Yog koj tw me me li no xwb na yom, ces tsis ntev xwb ces kuj muab laij luam ces kuj poob txog ntawm phav dollar thiab os. Ho ib co no ces lawv yeej tw ntau ntau kiag mus thiab, tab sis mas lawv vam ntau ntau na yom, ces lawv muab tso rau qhov khuv nyiaj los yog percent ntawd siab tshaj qhov uas lawv toob thwm yuav xub tau lub tab laj na yom. Ces nws muaj qhov xiaj siab heev ces tej thaum ces ua rau lawv cov nyiaj tas ua ntej yuav noj thiab no na, zoo li ntawd. Ces muab hais los ces khuam xiaj los yeej muaj, khuam tau los yeej muaj li mas yom. Ces cov nej tsheb dua ke no ces cov yawg tau tau ces lawv yeej tej tug ces yeej rho li ntawm peb plaub phav dollar tsib rau phav dollar li yom. Tam sim no kiag ces ib as thiv no tsib hnub no yom, tsib hnub ces rho qhab tam ces yeej li ntawm 200 tawm dollar, 200 tawm dollar. Ib yam li kuv hais ntawd nws muaj thaum tau thaum poob thiab na. Ces tsuas yog tias qhov kom koj laib ntau tshaj qhov koj poob ces koj yeej kep kam nplais tau li. Tab sis mas peb Hmoob mas tam sim no ib yam tham tham, ib yam puas tab tham tham os, qhov nyuaj tshaj plaws mas yog qhov hais tias yus nrhiav tsis tau, yus xav ua los yus tsis pom qab ua na yom, rau qhov tias online no mas nws tsis muaj uas cov neeg qhia coob coob na yom. Es yog li ntawd nej ne, nej ho puas muaj kam pab lwm tus, yog tias muaj lwm tus lawv xav nkag tuaj mus ua na yom, tab sis lawv tsis muaj khuam hub, lawv tsis paub ua, lawv tsis paub pib no xav, lawv tsis paub tias kuv xav trade tab sis kuv yuav mus pib li cas na yom. Es nej pab yawg nej puas muaj team pab lawv los yog li cas? Tiag tiag mas tam sim no peb pab yawg mas tus twg qhaub ham peb mas peb kuj qhia tus ntawd xwb os. Tus twg yog lawv uas lawv nyiam rau sab no na yom, vim tias ua li no ces yog nws muaj khuam xiaj na yom, ces nyob ntawm tus neeg nyiam. Xws li ib co mas lawv yeej pom pom tej Thaib neeg Meskas lawv trade trade na yom, ces lawv yeej paub paub lawm ces tsuas yog lawv tsis paub tias yuav pib li cas mus rau li cas xwb no na yom. Ces lawv cov no lawv ho thaj ham tuaj rau peb, lawv ho qhaub ham peb no ces peb kuj qhia lawv, siab dawb paug qhia rau lawv. Ho yuav kom peb yuav mus qhia li ub li no no peb kuj tsis qhia thiab. Vim tias nws yog ib yam uas nyob ntawm tus neeg nyiam, nws Kam mus nqis peev ces peb mam li qhia rau xwb. Ces hais yooj yim hais tias yog tam sim no yog koj yog ib tug saib es koj xav tias ub qhov no kuj yog ib kis uas koj xav los mus sim, xav los mus saib seb nws puas tau rau koj thiab no ces yog tias koj yog ib tug zoo ntawd koj tham ham tuaj rau pab yawg no no ces nej kuj qhia thiab yom, nej kuj pab kom lawv nkag tau rau hauv tias yuav pib li cas yuav ua li cas no mas yom. Es yog li no koj xav hais tias wb tham txog cov neeg uas xav los trade no na yom, es koj xav hais tias tus neeg uas yuav nkag los trade no yuav tsum yog hom neeg zoo li cas thiaj li xoom nkag los trade? Qhov kham tham ntawd koj mas tseem ceeb no. Rau qhov hais tias zoo yam tias tam sim no yog tias piv xam yog tias kuv yog tus saib na yom, es tsam kuv ho xav tias pab lawv tham no tab sis kuv puas yog ib tug neeg es xoom los trade ne no na yom, ces qhov no yog ib qhov kham tham txhua txhua leej yeej teeb rau yus tus kheej li os. Ces koj ho ntawm mus moos ntawm koj ne koj ho xav li cas? Los lam tshaj plaws yog koj xav hais tias koj trade puas tau no yom, qhov thib ib ces yog tuab thwm na. Nyiaj no yog muab hais yooj yim no yog tuab thwm tseem ceeb hov. Kas trade no ces nws tsis yog kas tias hnub no koj coj koj lub dag zog mus khwv nyiaj mus leej nyiaj no yom. Kas trade no ces nws yog kas tias hnub no koj coj koj pob thwm los yog koj pob nyiaj nws mus ua hauj lwm rau koj no na. Ces koj pob nyiaj yuav tsum kheem hees los yog tias yuav tsum ntau xoom khuam thiaj tias yuav kev kam lais tau. Ces yog tias koj tseem tsis tau muaj nyiaj los yog koj tseem muaj cov nkees hob no na yom, nkees hob thiab nkees yees no mas tsam nej ib co nej ho tsis paub na, nkees yees no ces yog cov nyiaj uas nej khaws loos thwm rau xab phob tias txawm poob txawm tau los nej yeej tsis kas vuas txog, nej yeej muab nej ib pob nyiaj yug tau nej lawm no na yom. Ces xuas ntau los trade no ces peb siv cov nkees yees los trade txhawm rau qhov tias nws muaj khuam xiaj yog thaum poob los yus thiaj li nyam hab laib, ho thaum tau los yus yeej tau rau yus xwb no na. Ces txhais tau hais tias pob tuab thwm yuav tsum yog qhov tseem ceeb tshaj yom. Tuab thwm no ne yog tham li ko ne koj xav hais tias pab mas li piv xam yog tam sim no kuv muaj 200 xwb na, koj xav tias kuv los trade puas laib? Qhab tam nyob rau forex no na yom, tawm no ces yog 100 dollar no yom. Koj muaj 200 xwb koj yeej trade laib, tab sis hais txog khuam xiaj no ces nws siab no xwb os. Koj pob thwm ntau no ces koj khuam xiaj nws ho tsawg zog, ho yog thwm me no ces khuam xiaj nws ho siab zog no xwb os, ces nyob ntawm koj xwb no na yom. Tab sis yeej tau, pos kab tib lawm ces cov los trade ces lawv yeej loos thwm qhab tam li ntawm 300 nce mus li, peb plaub puas tej. Ho yog koj yuav los sim xwb no ces 100 los yeej tau. Tab sis mas ib yam kuv hais ntawd 100 no ces yog muab pauv nyiaj kib ces qhov raug li ntawm 2 lab tawm xwb na yom. Tsis hais koj yuav mus nrog lawv xa tau khoom coj los muag khoom online thiab los yeej ua tsis laib na. Koj yuav mus paj npis nrog lawv xwb ces yeej yam no xya yim lab kaum tawm lab thiab puas yog? Koj yuav tau lawv cov khoom los txog koj twb tsis paub tias koj yuav muag puas tawm thiab na yom. Ces kas tias yog hnub no koj tas xim cai yuav los loos thwm tiag tiag no ces yuav tsum ntsuas saib yus lub zog loj npaum li cas thiab yus tuab thwm ntau npaum li cas thiab no. Ces yus thiaj li ua tsheej tau ib yam dab tsi kom nws tau nyiaj los kom txaus li qhov yus siv thiab no na yom. Ces muab hais yooj yim ces hais tias yog yus tuab thwm tsawg no ces nws kuj tsis tshua xoom ua pes tsawg thiab, tab sis mas nws ho muaj qhov hais tias ho muaj cov yawg tuab thwm tsawg lawv twb los ua, es lawv twb laib thiab no na yom. Ces qhov no kuj yog ib qho yus tau xav mus ob kis tag nrho na yom. Ces yog zoo tiag no mas yus yuav tsum muaj tuab thwm ntau kom tias ib yam li zoo tiag ces zoo yam puas tab tham koj muaj 3,000 koj los ua peb lub no ces ib lub 1,000 ib lub 1,000 no ces koj kev kam lais peb qhov chaw los no ces nws zoo dua qhov tias koj muaj ib lub koj tso nyiaj tsawg zog no xav yom. Qhov no mas tej zaum wb yuav tham li no mas lawv cov tsis paub mas lawv yuav xav xom me ntsis tab sis mas tsis ua cas na. Tus twg ho xav paub qhov mus kom ntau dua tuaj los yeej tiv tom ham rau kuv tau ib yam nkaus na yom, mam li qhia lawv ib yam thiaj li nkag siab. Ok, ces koj vib thim lawv tiv tom tau koj ne, koj tso koj tham hais koj tus npawg rau qhov no xwb yog. Laib mas rau qhov tias wb daim no mas yog tias wb tso tom Face no yog nws laib, yog wb mus tso tom TikTok no ces nws tsis laib koj tus npawg rau qhov no ces koj hais kiag. Kuv tus npawg yog 02058737320, 02058737320, hu los tau na yom, npawg WhatsApp los tau tib yam nkaus. Ok mas ces yog nej leej twg ho xoom cai thaj rau yawg no ces sau ntawv tom WhatsApp tej ntawd noog yawg thiab yom, rau qhov tias yawg mas lawv cov yawg no mas lawv trade los ntev mas lawv thiaj li muaj khuam hub mus kis no ntau mas lawv thiaj li paub yom. Ces yog tej thaum koj xoom cai xwb no los koj tuaj noog yeej laib thiab, xoom cai xwb los noog yeej laib, tsis cam pes tias kuv yuav tsum trade kuv thiaj mus noog na yom. Xoom cai xav paub qhov mus xwb los mus noog yeej laib yam thiab. Ces yog lawv yeej, kuv twb mus noog li ntawd xwb na, kuv twb mus nrog lawv tham tham ntawd thiab, muaj coob tus yeej tuaj nrog lawv tham tham ntawd tas li lawm. Ces kuj noog li ntawd tau thiab, seb puas tshuav dab tsi lawm, tsis tshuav dab tsi ces wb tham ntes thiab na yom. Koj puas suav dab tsi share thiab? Hais li tus tij laug Hawm no hais yom, nej cov nyob rau hauv Vias na, tam sim no kuv nyob rau hauv Vias Cas hauv Nab Qhos Luam hauv no na yom, ces nej leej twg ho nyob rau thaj tsam no ho xav tuaj ntsib kuv tus ceem los yog xav tuaj nrog kuv xwm xam tham txog lub no los txhob siab deb na yom, kuv qheb siab tos txais nej txhua leej txhua tus na yom, xwm xam mus kom paub. Ok mas ua ntawd ces yog hais tias twb tham los ntev thiab ces tej zaum kuj yuav share tau me ntsis khuam hmub rau nej cov nug kuv tias kom pes kawm trade los qhia nej na yom. Ces kuv twb mus kawm tau ntau kawg thiab lawm tab sis mas kuv ces kawm xwb ces ho tsis tau paub ntau pes tsawg ces nej xav paub nej nug kuv los yeej tau ib yam thiab, nej nug kuv ces kuv mam li qhia raws li qhov kuv paub rau nej na yom. Tab sis mas zoo tiag tiag ces nej nug kuv los kuv mam coj, yog nej tsis paub ces nej nug kuv ces kuv mam coj nej mus ntsib yawg los tau ib yam nkaus mas. Ces sib ntsib li ntawd yom, sib ntsib li ntawd, muaj dab tsi no los lwm zaus peb mam ho rov qab, yog muaj update dab tsi na kuv mam rov qab coj yawg no tuaj tham tuaj xam phaj dib zaug rau nej, rau nej tau kawm ntxiv me ntsis. Ok na, ces li ntawd mas sib ntsib dua.